Sonau Ulu Jibek жолы дәуірлеп тұрған шақта Түркістан нағыз сауданың көрігін қыздырған қала еді. Содан болар тұрғындар қандай кәсіп ашса да маркетинг жағынан ақсамайды. Керісінше бір келген адамды екінші рет осы мекенге келуге асығады. Мәселен Түркістанда нанды көз алдыңызда пісіріп, қолыңызға ұстатып жіберетін наубайшылар бар. Олардың кәсібімен халықаралық нан күніне орай әріптесім Балы Мәлшер танысып қайтты. Қызығы, бұл жерден мен қазір бір ғана нанды алдым. Ал бұл жердегі наубайханаша бұл жерден 6000-ға жуық нанды пісіріп алады. Акмал Сабытханов 6 жасынан нан жабады. Шынашақтай баланың ебін байқап, оны бүкіл кәсіпке үйретіп жүрген ата-анасы екен. Оның Түркістан қаласындағы орталық базардан наубайхана ашқанына 6 жыл болған. Қазір наубайшының тандыр пешінде дайындаған нандары сұранысқа ие. Тіпті дүкендер мен тойханалар алдын ала тапсырыс беріп отырады. Şu кәсіп менге яққан. Şu кәсіп мен кәсіп өзімге қонар деп ойлаймын. Şun bilan oilam, bolachaqam, uy joyimni to'g'irlayman. Üydekilerimde örgengem, atanamda örgengem ben. Atanam aldı navay bugün. Uşanda örgengem ben. Naubayşı gününe kem degende 6000-dan asa nan jabat. Oğan sebep de jok emes. Tipti soñğı jıldarı asatasın tandır peşke salıp, ıbıstık etip qoluna ustatqanına kızıgıp turistler de kele bastapta. Ya pişirgemiz bundaydan. Tolka Novi Godta pişiramız da onday. Kaçça mı? Başta 50000-ge yakın nan pişiramız. Novi Godta. Şu bayramlık doğru kep kosa şundan nan pişirilir. Nanı pişirgen de birinci oranda tazalık kere bu. Tazalık bolsa bari hamısı yaxşı boladı. Tazalığa karayımız da. Naubayşı az atasının dämdi boluğunun sırmen de bölüstü. Ol Türkistan'ın tuşşı suu men ulan qayır atırabında üskün bidayında dep topşılat. Sondıqtan da bul tıran dämi. Balım Әлшер, Талғат Елеубеков, Болат Қалмахан, Түркістан 24.